Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Jhâ' ambu ngoca' lanjut rapa, Bu? Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' manossa jung-ngejjhungan, jung jâ'-rajâ'ân aghâbây masjid. Dâpa' napa ta' dâpa'? Tandhâ kiamat la para'. Masjid jung-ngejjhungan, jung jâ'-rajâ'ân. Sè abhâjâng tadâ'. Ta' kalèro masjid rajâ, yâ, torè. Bherri'in AC ma' lè cellep, sè abhâjâng ma' lè khusu'. Bherri'in kulkas, mon arjhâng ma' lè nyaman ngènom. Tapè kemewahan fasilitas mangkèn sè bâdâ masjid man-ka'dimman, masjid nèka mangkèn para rabu. Coma masjid sè rajâ sè abhâjâng tadâ'. Bi-lebbi masjid sè bâdâ è pèngghir jhâlân, mon rammè orèng ambu bânnè abhâjâng, ngamponga kemmè. Haram ongghu, arapa? Polana mangkèn makèpo makemmè nangghing majâr 2.000, masjid gratis. Bhender? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء. Para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, utamanya Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Mukhtar Al-Hasani, ajunan Kiai Ahmad Ihsan, ajunan Kiai Asmakun, Kiai Haji Bahratun, Kiai Namsura, bân sadhâjâ para kiai, jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Supardi, bân sadhâjâ para ghuru sè laèn sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng asmaèpon sacara rinci. Tapè meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon Bapak Ami Rusdi selaku kalèbun panaongan, jhughân sadhâjâ jajaranèpon, tokoh masyarakat, jhughân para seppo. Ta' kalèp Bapak Agus Sugianto, Abah Haji Saduman, jhughân Bapak Sudanar, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa dan wali siswi, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Secara istimewa, ajunan Kiai Mistro beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Lembaga Pendidikan Imaduddin, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan malem samangkèn ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong asareng è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè èpapolong sampè' ka akhèrat asareng para ghuru, para kèyaè, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân sholawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn èpamaso'a dâ' ka golongan bân kalompo'na Ghustè Kanjeng Nabi, termaso' ka kalompo' bân golongan sè èsafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Beliau nèka sahabat sapopo sekaligus mantona Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau terkenal sebagai sahabat yang sangat cerdas. Sayyidina Ali nèka toman adhâbu, para rabu. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Addibu auladakum, fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum." "Addibu auladakum." Adidi'â sampèyan dâ' ka potra-pottrana sampèyan. Èpakon didik, adidik nèka lebbiyân dâri ngajhâr. Manabi ngajhâr sè pentèng la madâpa' halal haram, jhubâ' beccè', sè pentèng madâpa' hokom, èkalako ta' èkalako la torot, sè pentèng marè èkabâlâ, nèka nyamana ngajhâr. Bâdâ adidik, manabi adidik ka'dinto ta'dib, nèka dârâjhâddhâ lebbi tèngghi dâri ngajhâr. Manabi adidik nèka bânnè coma madâpa', tapè ajâgâ. Sè èpadâpa' nèka èkalako napa bhunten, sè èpadâpa' ka'dinto èongghuwaghi napa bhunten. Sè èpadâpa' nèka na'-kana' aobâ ongghu napa bhunten, nèka nyamana adidik. Mangkana adidik nèka ca'èpon ulama, asal katanya didik nèka dâri adidik. Onèng adidik sampèyan? Napa adidik nèka? Apa? Adidik nèka napa? Hah? Napa adidik? Napa? Oh, iyâ, bâdâ iyâ, ra. Ah, iyâ, yo, dâ' iyâ, yo. Iyâ, jhâ' ajâwâb ghellâ', ra, apa? Dâ' iyâ, adidik. Mon bâdâ bherrâs, marè ètoto è zaman kona. Ma'lè apèsa antara sè ancor bân sè bungkol, ma'lè apèsa antarana karèna kolè' bân bherrâs nèka pas èdidik, ta' ènggi? Adidik nèka para rabu untuk mapèsa antara sè jhubâ' bân sè ghântheng, antara mapèsa antara sè ta' bhâghus bân sè bhâghus, nèka adidik. Mangkana, adidik nèka ca'èpon ulama asal dhâbuna dâri adidik. Dhâddhi, pottra nèka èdidik bân èajhâr nèka ta' padâ. Dhâddhi, mon karo èkabâlâ, "Cong, abhâjâng jiyâ wajib, Cong. Apasa jiyâ wajib, Na'. Ngajhi jiyâ wajib, Cong. Ngèco' jiyâ haram, Cong. Apolong lakè' binè' jiyâ haram." Nèka nyamana ngajhâri. Kèng mon èjâgâ, ana'na sè ngajhâk lèng-lèlèngan kakè. Kakè bâri' masè temmo apolong bân na'-kana' binè', sapa juwa? Mon èjâgâ para rabu, nèka bânnè ngajhâr, tapè adidik nyamana. La bi' Sayyidina Ali nèka, pottra ghulâ bân ajunan bânnè èsoro ajhârin, tapè èsoro didik. Bânnè karo èro patao halal haram, tapè èpakon jâgâ. Apa napa sabâb? "Fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum." Karna pottrana sampèyan nèka bi' Allah èghâbây è sèttong zaman, sè zaman nèka ta' padâ bân zamanna sampèyan lambâ' ghi' ngodâ. Torè, zamanna pottrana mangkèn sè nè'-kènè' nèka bân zamanna sampèyan lambâ' ghi' ngodâ taon 80, padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Bânnè karo ta' padâ, para rabu, tabhâlik. Zaman lambâ' bân zaman mangkèn bânnè karo ta' padâ, tapè tabhâlik. Lambâ' lampu ta' maso' dhisa. Lambâ' dâmar nyamana bânnè lampu. Talempè', omplong, ngangghuy nya' gas. Mon malem èman-paèman ka nya' gas, polana nya' gas nèka larang lambâ'. Kèng makè la ngangghuy lampu talempè', makè la ngangghuy lampu omplong. Ka'dinto lambâ' para rabu, dâri maghrib sampè' isya ta' toron dâri langghâr ngajhi Al-Qur'an, mon ta' dâgâ adzan isya ta' ambu. Bhender? Ta' tèra' lambâ', Ka'. Mon ngajhi Qur'an nèka lambâ' ghâlânon. Nèka lampuna, mon ngajhi nèka lambâ' èpasemma' ka lampu, jhâ' ta' peddhâng. Mon ngajhi lambâ' ètalpè'aghi ka lampuna nèka lambâ', bhender. Dhâddhi mon bâdâ lampu lambâ', Mon lampu bâdâ è attas, kapan ngajhi èkala' èpatoron ka bâbâ. Qur'an ètalpè'aghi ka dâmarra, ta' jellas para rabu. Kèng makè ta' patè jellas lambâ' nèka. Dâri maghrib sampè' isya, orèng Panaongan nèka ta' toron dâri langghâr ngajhi Qur'an sakaluwarga'an. Mon ta' tèghâ abhâjâng isya, ta' ambu sè ngajhi Qur'an. Bhender? Padahal ghi' ta' tèra'. Mangkèn nèka, jhâ' mangkèn ètto' bâdâ bârâmpa lampu, jhâ' tèghâ bingong ghulâ sè mètonga nèka. Arè, bâdâ bârâmpa lampu, jhâ'. Dhi' ghulâ ètto' tello' nèka. Laèn sè è budi sè kèdhebbhân, rèya. Pas laèn ghi' tambâi nèka polè. Pas ghi' tambâi nèka adhep ka ghulâ kabbhi. Mangkana karo sampèyan sè peddhâng ka ghulâ, ghulâ nèka ta' peddhâng ka sampèyan. Solap bânnya' ghâllu lampuna sè ka mata ghulâ nèka. Rèya lampu dhep dâ'enna', rèya dâ'enna', rèya pas rèya ghi' dhep dâ'enna', rèya ghi' dhep dâ'enna'. Ghâjâ' bân tèra' mangkèn. Jhâ' mon zaman kona nèka mon terro tèra'na ghin saturking. Mon sampè' bâdâ tatangghâ saturkingan nèka lambâ' èentari bi' tatangghâ sè laèn, jhâ' lebur. Bânnè karo orèng sè kalowar makè jhâjhâlâng nèngghu. Bhender. Zaman petteng lambâ', mangkana lambâ' nèka osom jhârângkong, mon mangkèn tako' makè jhârângkong buru ka budina pentas rèya. Nyarè teng-petteng. Mon lambâ' para rabu, kèng zaman makè petteng ngajhi Al-Qur'an nèka lambâ' abit. Mangkèn tèra' para rabu, ya Allah, kèng sè ngajhi Qur'an mangkèn tadâ'. Bâdâ sè ngajhi Qur'an? Adâ'. Dhâddhi zaman sajân maju, tapè manossa bânnè sajân bhâghus. Padahal rèng lambâ', zaman lambâ' mon pas tèra' nga' nèka pas èpakowa nga' apa ngajhina, Ka'? Jhâ' lambâ' kèng ètelpè'aghi Qur'anna ka lampuna sanèka, ngajhi nèka lambâ' biyasa bân malem. Mon ta' tèghâ isya' ta' ambu. Mangkèn la èpatèra' nga' nèka nèka, dimma bâdâ ngajhi mangkèn? Bhender? Dhâddhi zaman sajân maju, tapè manossana sajân nyorot para rabu. Zamanna sajân canggih, tapè manossana sajân jhâu dâri ajunanèpon Ghustè. Anapa ta' odi' TV-na nèka? Nèka mon mangkèn, jhâ' ta' cokop sè asli, ghi' bâdâ TV-na bhâreng. Odi', odi'. Iyâ la ngabâs ka TV, ta' osa ngabâs ka engko' la. Apa kèng èbhândhingngaghi? Ca'na nè'-binè'an, "Eh, ghântengan aslina, è, ko'." Ya iyalah. Hahaha, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, "Fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum." Karna pottrana ajunan èghâbây è sèttong zaman, sè zaman nèka ta' padâ bân zamanna sampèyan. Lambâ' orèng Panaongan. Torè, bhândhingngaghi bân mangkèn, bahwa mangkèn nèka taporop, tabâlik ampon. Lambâ' orèng mon adhâ'âr, adhâ'âr è roma, mon èbuwâng, èbuwâng kalowar. Bhender? Bhender. Mon adhâ'âr è roma lambâ', mon kè' tabu', nèngkong ka tengnga talon, no. Pan nèngkong pas ècoco' lalang dhi bâbâ, no. Lambâ' kan ta' andi' WC, jhâ' ta' andi' jeddhing lambâ'. Jhâ' sadhiyâ landhu' pan marè maghrib rowa. Bâ nyapo' ghulâ, yu. Nyapo', jhâ' ghulâ kalahiran taon 88. Dhâddhi ghulâ mangkèn omor 17 taon. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' mon adhâ'âr è roma kèng mon èbuwâng, èbuwâng kalowar. Tèngghu mangkèn. Ghu ta' mangkèn adhâ'âr, adhâ'âr è lowar. Mangkèn adhâ'âr è Pasiyan, mangkèn adhâ'âr è Ambunten, adhâ'âr è lowar. Pan kè' tabu', buru ghâlem roma. Jhâ' WC-na è lem kamar mangkèn. Tabâlik napa ta' tabâlik? Cocok la. Dhâbuna Sayyidina Ali, tabâlik. Lambâ' orèng mon abângon roma, ta' endâ' mon è pertigaan ro, Ka'. Mon loros bân jhâlân ta' endâ'. Tatompo ca'na rèng Bhângkalan. Bân sè ngoca' tojjhin, jhâlânna sètan. Padâ makè kanto ghi. Mon pertigaan, pas abângon toko ta' èbâghi bi' rèng lambâ'. Arapa? Jhâlânna sètan. Ca'na rèng Bhângkalan tatompo. Bâdâ sè ngoca' tojjhin, bâdâ sè ngoca' tojjhu' sati napa sabhârângnga. Intina jhâlânna sètan. Dhâddhi mon pertigaan ta' nèng bângon. Arapa? Polana loros ka jhâlânna sètan. Mangkèn makè sètanna ta' nemmo lan-jhâlân. Mangkèn mon abângona toko, nyarè sè partellon jiyâ. Sè rammè. Bhender, bhender. Ah, lopot colo'. Lambâ' mon bâdâ rèng lakè' abinèya, mon bâdâ rèng binè' alakèya. Apa ca'na rèng towa, apa ca'na eppa', apa ca'na embu'. Mangkèn eppa' apa ca'na ana'. Iyâ, engko' jhâ' la rèng towana, apa ca'na sè kaduwâ, yâ, ko'. Bhender? Apa ca'na sè kaduwâ? Aramè apa ca'na sè kaduwâ? Karna mangkèn nèka osom car-pacaran. Lambâ' adâ' car-pacaran lambâ'. Mangkana apa ca'na rèng towa? Ca'na rèng towa beccè', beccè'. Ca'na rèng towa ella, ella. Ca'na rèng towa ajjhâ', ajjhâ' lambâ'. Mangkèn sè acar-pacaran para rabu. Abâ, makè rèng towa ta' setuju, kèng mon sè kaduwâ padâ lebur. Makè calon mattowa ta' endâ', kèng mon sè kaduwâ padâ senneng. Makè ca'na tatangghâ èro jhâ' terrossaghi, kèng mon sè kaduwâ padâ asajjhâ. Abâ, pas ngoca', "Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang soro congkè', mon nèser ghibâ buru, palamangmang soro dântè', ko'." Makè kalowar. Abâ ta' iyâ mangkèn. Abâ ta' bisa mangkèn, Bu. Mon lambâ', mangkana lambâ' èkoca' zamanna ajâm. Dâ' remma ajâm, pètè' noro' korbhi. Mangkèn, zamanna ètèk, korbhi noro' budhu. Tèghu, ètèk, ta' budhu nyolendher kadâ' ètabâng bi' korbhina, dhi. Mon lambâ' nèka zamanna ajâm lambâ', pètè' sè noro' korbhi, pala korbhina ka tèmor. Pètè' noro' ka tèmor. Apa ca'na korbhi? Mangkèn apa ca'na budhu? Berarti kita ini hidup di zaman kita sekarang ini adalah zaman itik dan zamannya induk. Mangkana bi' Sayyidina Ali, "Sènga', pottrana sampèyan mangkèn nèka jhâ' coma ajhârin, tapè jâgâ. Bânnè coma èro bherri'in tao halal haram, diawasi, addibu, didik pottrana. Jhâ' karo mèkkèr dhunnya malolo. Ghulâ bân sampèyan makè soghi budiyân kèng mon na' poto ta' ngartè èlmo syariat, ghulâ bân sampèyan bhâkal kasta." Mangkana, alhamdulillah, ketika di tengah-tengah kita ada pendidikan, ketika di tengah-tengah kita ada kiai, ketika di tengah-tengah kita ada ustad, insyaallah na' poto ghulâ bân ajunan nèka dhâddhi na' poto-na' poto sè salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Insyaallah, mon ghi' pelosok, mon ghi' maso' ka pedalaman padâ bân panaongan, nèka ta' pang-ghâmpang budhu. Apa napa sabâb? Rèng towa insyaallah ghi' ajâgâ ka na' potona karna ta' patè sibuk. Èngghi. Tapi kalau sudah kota-kota besar, seperti metropolitan Jakarta, seperti Surabaya, nèka mon ana' nèka la ta' èkèrèna bi' rèng towana. Rèng towa mangkat ghi' lagghu molaè malem di kantor. Ana' sèra sè ajâgâ? Ana' nèka privat, ada guru les. Dhâddhi, ta' patè ajâgâ. Mangkana ca'èpon lagu kassa, "Berbagai macam kesibukan meliputi warganya." Lanjut, èko. La karnyat nèko orkes pola dâ' enna' kakè. Ngajhi, Kè. Iyâ, mayu, Lè'. Abâ' jhângko' yolok èkkè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi adhâbu neng sèttong hadis, bi' dhân ghulâ mangkèn èngen-kangen ghu ta' teppa' kabbhi, para rabu. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Yuhibbunal makhluq wa yansawnal khaliq. Yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur. Yuhibbunal ma'siyata wa yansawnat taubah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, toraè ghi, è akhèr zaman nèka bhâkal terjadi lèma'. Sè lèma' nèka ta' terjadi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng tandhâ zaman nèka la ngakhèr, sè lèma' nèka bhâkal terjadi. Sèttong, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Manossa nèka lebbi mentingngaghi kaodi'ân dhunnya ètèmbhâng akhèrat. Manossa nèka loppa ka akhèrat, sè èpèkkèr terro nyamana odi' dhunnya. Ghulâ bân sampèyan bahkan ta' toman mèkkèr jhâ' ghulâ bân sampèyan bhâkal matè. Bhender? Sè èpèkkèr bân arè pèssè. Ta' bu-ambu. Jhâ' mangkèn nèka acabis ka ulama. Coba, mon bâdâ ngacabis ka kèyaè. Bânnè, Pak? Anu, Kèyaè, nyo'on du'a dân ghulâ mandhâr salametta ka akhèrat, dân ghulâ mandhâr maso' sowarghâ. Ta' mangghi ghulâ bâdâ acabis ka kèyaè, pas nga' nèka sè èpènta. Palèng sè èpènta, nyo'on barokah, Kèyaè, ghulâ ajuwâlân mandhâr paju, aè. Nah? Ongghuwân? Ha, ta' teppa' ka rèng dinna'? Anu, nyo'on barokah, Kèyaè, dân ghulâ rajâ otang. Dhâddhi mon wet-ruwet èbâghi ka kèyaè kabbhi, jâ. Ajuwâl ta' paju. Rajâ otang bâghi ka kèyaè kabbhi. Bherri' mal-amalan bi' kèyaè sukses. Alhamdulillah, ta' entar kèya. Bâdâ? Iyâ. Potongan ghu cambur. Èla potongan Marlena kabbhi, deh. Nanti di akhir zaman, ca'èpon Nabi Muhammad, manossa nèka bhâkal loppa ka akhèrat, sè èpakaadâ' kaodi'ân dhunnya. Akhèrra manossa ka'dinto para rabu tako' ka sè anyama, tako' ka matè? Tako' ka matè? Embiyan ka matè tako'? Oh, iyâ padâ. Nèka akhir zaman. Orèng sè makaadâ' akhèrat ka matè nèka lo' tako', para rabu. Orèng nèka mon akhèrat tojjhuwânna, ta' tako' ka matè, mala aghâr ka matè nèka. Torè, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Qul innal maut, kabâlâ Muhammad, innal maut, saongghuna matè, alladzi tafirruna minhu, sè sampèyan kabbhi padâ buru dâri matè, sè sampèyan kabbhi padâ tako' dâri matè, padâ nyèmpang dâri matè. Sakè' cèthak langsung ka dokter, ta' nyaman bhâdhân langsung aparèksa. Nèka ta' kèng ghândhâ tako' matè manossa. Èpakowa bi' Allah, "Fa innahu mulaqikum." Kabâlâ Muhammad, "Fa innahu mulaqikum." Matè nèka bhâkal entar ka sampèyan. Matè sè entar ka sampèyan, bânnè sampèyan sè entar ka matè. Mon empèyan sè entar ka matè, ghâmpang. Jhâ' entarè lè ta' matè. Jhâ' bânnè orèng sè entar ka matè, matè sè entar ka sampèyan. Mangkana, ghellem matè, ta' ghellem. Jum'at bâri' ada insiden kecelakaan tabrakan beruntun di Tangkil sebelah utara Jembatan Suramadu. Bis menabrak sepeda motor, menabrak mobil Avanza, setelah itu trek tello' ètabrak kabbhi. Akhirnya malam Jumat kemarin, ka'dinto para rabu, jalur dari Suramadu itu macet dua arah gara-gara insiden kecelakaan terbesar nèka. Yang pakai sepeda motor sè kedua nèka mati di tempat, rèng lakè binè. Mon sè lakè', ka'dinto potong kabbhi tolangnga. Bânnya' potongnga, bâdâ potongnga tolangnga. Sè binè', sè binè' nangghing pèlè para rabu. Jhâ' lè-kalècè'èn bis èghulus sampè' 200 meter sè èghibâ bi' bis. Sè kedua sè matè nèka orèng dhâjâna compo', Ka', sè asapèdaan nèka. Orèng dhâjâna compo', kala' palèman, nèka è Madhurâ rèng seppona adhingghâl omor. Dhâddhi molè polana rèng towa dâpa' omor. Anapa pan dâpa' ka jembatan Suramadu è dhâjâna pas ètabrak bis matè kèya para rabu. Sanèka matèna para rabu. Ta' aromasa jhâ' matèya. Padâ terro matèya budiyân kapan towa. Tapè matè, Ka'. Padâ bân empèyan sè hadir nèka. Empèyan padâ ta' aromasa jhâ' matèya. Padâ terro matèya budiyân. Tapè sè hadir nèka bisa saja omorra bâdâ sè korang 3 arè. Coba teppa' ka engko' dhâggi'. Oh, coba, hahaha, padâ tako'. Pamaèla ghellâ' mon engko' sè matè, yu. Sala apa engko' ka kakè? Dhâddhi bânnè orèng sè entar ka matè, tapè matè sè entar ka. Mangkana ca'èpon Allah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Matè sè sampèyan padâ nyèmpang kabbhi, saongghuna matè nèka bhâkal entar ka sampèyan. Bânnè empèyan sè entar ka matè, tapè sampèyan sè èentarè matè. Orèng pas sepèdaan pas tatabrak matè, pas ngoca' rèng towana, "Jhâ' lèro jhâ' ajhâlânan bi' engko', jhâ' nonggu matè." Pagghun matè makè ta' ajhâlâna, Bu. Bhender. Pagghun matè. Karna bânnè orèng sè entar ka matè, tapè matè sè entar ka, jelas, jelas. Orèng nèka makè neng kamma pagghun matè. Malah neng ayat laèn, "Walau kuntum fi burujim musyayyadah." Manossa nèka pagghun matè makè la ngètek ka lobângnga bilis. Jhân matè, jhân entar ka lobângnga bilis. Neng è lowar matè, mah nyono' ka lobângnga. Jhân matè. Lobângnga bilis. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas èpakowat dhâbuna Allah, kapan matèna? "Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah." Maka manossa nèka turadduna ay turja'una, teggessa èpabâli dâ' Ghustè. Manossa nèka kapan matè, èpamolè dâ' Ghustè. Manossa nèka kapan matè, berarti manossa nèka, kaulâ atanya'a. Rèng molè nèka senneng napa sossa? Oh, iyâ, tar dhuli molè. Bè, iyâ kan lè dhuli senneng, yu. Kaulâ atanya'a, matè nèka ca'èpon Allah molè, orèng matè nèka èpamolè ka Allah, abâli, molè polè. Kaulâ atanya'a, orèng molè nèka sossa napa bhunga? La tako' sè nyambidhâ la. Ngoca'a bhunga tako' dhuli matè, ngoca'a sossa tako' kalèro. Kodhuna matè nèka bhunga, para rabu. Matè nèka senneng, kodhuna. Molè nèka pastè bhunga. Sampèyan ka pangajiân kapan molèya bhunga. Sampèyan tar ka jhâbâ kapan molèya bhunga. Sampèyan tar ka pasar, mon la bâjâna molè bhunga. Matè nèka molè, kodhuna bhunga ka molè nèka. Anapa ghulâ bân sampèyan ka matè nèka mè' tako', mè' sossa, jhâ' dengan matè nèka molè? Bermasalah. Orang kalau bermasalah itu tidak akan pulang. Kenapa maling itu tak pulang-pulang? Karena maling itu bukan Bang Toyib. Kalau Bang Toyib tiga kali puasa, tiga kali lebaran, Molè nèka kodhuna bhunga. Arapa orèng matè nèka mè' sossa jhâ' dengan matè nèka molè? Sèttong, orèng molè nèka sossa mon ta' andi' sango. Sampèyan alako ka Malaysia, alako ka Mekkah, bâjâna molè ta' andi' pa-apa. Makè molèya sossa sampèyan. Bhender? Bhender? Nomer dua, terlalu lebur ka dhunnya. Sampèyan entar ka Malaysia, pas lebur pernah è Malaysia sampèyan. Polana èkassa kota, polana èkassa sadhâjâ ghâmpang, kalakowan ghâmpang, pas pernah. Orèng sè pernah è Malaysia mon èsoro molè ta' kèra ghellem. Dhâddhi, mon orèng ka matè nèka tako', duwâ' panyakètta. Sèttong, terlalu lebur ka èssèna dhunnya. Sè nomer duwâ', sè matèya ta' andi' sango. Bhender? Kèng orèng sè andi' sango. Mas Hasanin Nawawi Sidogiri. Mas Hasanin Nawawi Sidogiri nèka, mon bâdâ tamoy kassa messen, "Tamoy, du'aaghi ghulâ mandhâr dhuliyâ matè." Arapa? Aghâr sè atemmowa bân Allah, yu. Aghâr sè atemmowa bân Pangèran. Lesso è dhunnya rè. Sengka ngatèla orèng ajhâr-ghâlâjhâr ka bârâ' ka tèmor, ruwet kabbhi ajhâlingngaghi rèng lako ma'siyat. Serebbek bâdâ è dhunnya, pon. Karna pèkkèranna bânnè dhunnya tapè akhèrat. Mas Hasanin Nawawi Sidogiri nèka jhâ' ka dhunnya ta' endâ', Ka'. Ka dhunnya nèka ta' endâ', longa ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' kadhârina nolè ghâllu sè mèkkèr pèssè, sampè' tèdungnga amèmpè nemmo pèssè. Kadhârina pèssè tok, pèssè, pèssè, pèssè. Sampè' tèdung jhughân mèmpè nemmo pèssè. Allah. Orèng nèka kan mèmpèna tergantung ghi' odi', kan? Empèyan mon curiga ka lakèna, ro, curiga ka lakèna macem molèn. Ghu ta' pan tèdung pas amèmpè sandhâlla, pas amèmpè èlang salajâ. Kalagghuna pas ngupload status, "Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali." Jhâ' ampo ngoca' lanjut rapa, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, la setengah jam lah. Sè ambuwâ sapa? Mè' pa' èkambuli'i ko' sè èro, korang terros korang. Mayu. Apa mon ghulâ nèka apa cang sè è bâbâ? Mon sè è bâbâ korang ta' kèra toron ghulâ ghi. Bâh, pangajiân. Ih, sebel deh. Pon, ghulâ tanya. Ca'èpon Kanjeng Nabi, nanti di akhir zaman manossa nèka lebur ka dhunnya, loppa ka akhèrat. Dâpa' napa ta' dâpa'? Tako' ta' tako' sè matèya? Mon tako' sè matèya berarti lebur, akateng ka dhunnya nèka sehingga emba, èman sè nyèmpangnga dâri dhunnya nèka para rabu. Padahal matè nèka molè, tako' sè matèya. Arapa mè' tako' sè molèya? Terlalu lebur ka mangkèn sè èentarè nè. Bân sè molèya ta' andi' sango. Ta' kèra ghellem molè orèng nèka mon andi' duwâ' panyakèt nèka. Termasuk panyakèt sè neggu' mik nènga' nèka kèya. Oke, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham, ngghi? Sè nomer duwâ', ca'èpon Kanjeng Nabi, nanti di akhir zaman, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur ka pèssè. Ta' mèkkèr jhâ' budiyân nèka bhâkal èbitong è ajunanna Ghustè Allah. Akhèrra, sè penting ollè bânnya', sè penting èkollè kabbhi, ta' mèkkèr halal haram. Mangkèn nèka korupsi èman ka'dimman. Mangkèn nèka ngala' dhing orèng, jhâ' sakènga tadâ' polisi, Ka'. Awo, jhâ' mangkèn nèka orèng ka malaèkat bân ka polisi, nè tako'an ka polisi mangkèn. Bhender? Jhâ' sakènga tadâ' polisi kanto nèka makè tabuna nèka tokar tho', Ka'. Cang rèng madâjâ dhing madâjâ, cang rèng malao è malao, ta' kèng polana bâdâ sorat mangkèn. Polana bâdâ sorat tatana, polana bâdâ polisi kèng tako' èokom. Ta' sanèka dhing tatangghâ èkala' kabbhi, Ka', makè bâ-sabâna ro, Ka'. Karna mangkèn orèng nèka la ta' mèkkèr halal, sè penting ollè bânnya'. Mè' bhender dhâbuna emba, bâdâ emba è compo' nèka kona adhâbu, "Pora la." Bâ emba nèka sè ngoca', "Pora la. Budiyân cècong manossa. Mara kèdingngaghi." Bâ sè nga' ghennèng bâlâdhâ emba kakè. Budiyân cècong. Èdu'aaghina dârâ kemmèya kakè marèn, yu. Mara kèdingngaghi ghâllu. Apa jhâ' emba sè ngoca' rè? Nyang emba nèka ngoca' ka ghulâ dhibi'. Budiyân, yâ, Cong. Mon la akhèr zaman, jhâ' manossa. Wis, burung lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon lambâ' jhâ' kèng karna Allah. Bâca ngemba nèka. Mon lambâ' kèng karna Allah. Budiyân jhâ' kèng karna ollè, Cong. Dhâddhi makè ta' halal, sè penting ollè bânnya' maksodda. Dâpa' napa ta' dâpa' mangkèn? Dâpa' napa ta' dâpa'? Oh. Ta' osa entar ka ayat, ta' osa entar ka hadis. Cang samro, boy. Ngghi. Dalam pandangan manusia, bâdâ ghi. Kau orang yang sangat bahagia, hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada, tapi tak pernah kau pikirkan, dari mana uang kau dapatkan? Kau curi dari barang haram, tak takut lagi pada Tuhan. Nèko. Kan lagu samro nèka lambâ' panèka èpèkkèr mangkèn dâpa' kabbhi, Ka'. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti kuik. Mending kuik, kan? Pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat. Lagu itu lagu tahun 80. Tapè mangkèn dâpa' napa ta' dâpa'? Dâpa'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' sèttong zaman sè èghâi-ghâ' nèka dhunnya para rabu. Bhender. Mangkèn nèka okorna ampon pèssè manossa nèka. Mangkèn nèka para rabu, makè la bhender kèng mon tadâ' pèssèna. Ta' ètarèma, Ka'. Apa ta' bisa? Coba mon bâdâ perkompolan, ro. Sè malarat pas ausul, makè sè ausul tèghâ kalowar orèng lè'èrra, pas èkoca' bittongnga. Neng-neng rapet, è, ko' bân kakè rè ngapes jhâ' sa'-kassa'. Mon sè malarat makè tèghâ kalowar orèng lè'èrra ro jhâ' sa'-kassa', pas coba sè soghi sè ngoca', ta' osa apendapat, kèng ngeteram. Ah, bhender, Ka' Towan, bhender. Èngghi, kan? Sè bâdâ pèssè mangkèn. Mangkèn nè'-binè', kaulâ atanya'a ka empèyan. Empèyan bujang, ta' andi' lakè. Pas bâdâ rèng lakè' ngabina sampèyan. Sè nomer sèttong, sè lakè' nèka ghuwântheng, kèng malarat. Sèttongnga jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè ghântheng apa sè jhubâ'? Mèreng empèyan, Ka'? Dinah makè jhubâ' kor soghi, è, ko'. Pas ngupload status, rè. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Pèssè, kon. Ghellâ' non. Mangkèn mè' abhâsa orèng biyasa. Kèyaè. Halo, kèyaè. Mangkèn sè èangghep kèyaè nèka, sè cè' kèyaèna ongghu nè mon soghi. Makè alèm mon ta' andi' dhunnya ta' patè kèyaè. Bhender. Buktèyaghi bi' empèyan. Makè sè ngajhâri ngajhi, sè ngajhâri duwâna bhâjâng, sè ngajhâri lip-alibhân, kèng mon ta' patè soghi, ta' patè kèyaè. Ngonjhâng penceramah dâri Jhâbâ Tengnga. Ta' toman ngajhi kèng èonjhâng ceramah. Pas mobilan Alphard otabâ ngèbâ Pajero. Abbhu, "Thala'al badru 'alaina." Kadhâri tako' ta' nyapo asalaman ka kèyaè sè ngèbâ Alphard bân sè ngèbâ Pajero. Sokona ghuru ngajhina tèghâ èdâ-èdâ. Bâdâ napa tadâ'? Kaulâ acarèta, ngèdingngaghi. Kaulâ acarèta'a cerita saya pribadi. Dengarkan cerita berikut. Iyâ, mara ngèdingngaghi, yu. La korang 10 mennit la. Ko' dâ-bâdâ enna' bhâi ko' apa? Iyâ, mara ngèdingngaghi ko' acarèta'a. Ih, nora lo' toman nemmo rèng ghântheng kakè jâ. Ah, molaè bhâghellâ' ko' ongghâ adâ'-adâ' pas ta' ambu sakalè. Biasa aja kali. Aku sudah punya istri, tahu. Emang kamu kira aku laki-laki apaan? Terè, anè. Jhâ' mangkèn mè' abhâsa rèng biyasa. Kèyaè mangkèn mon ta' patè soghi, èangghep ta' patè kèyaè. Kholil Yasin nèka. Kaulâ nèka kan bânnè, kaulâ nèka kan ana' rèng tanè, Ka'. Asli ana' rèng tanè. Kaulâ nèka lebbi pelosok bân kanto nèka. Ghi' ngadâlemman polè. È kanto nèka kan la cè' alassa, kan. Kaulâ ghi' onjhung alasan polè. Kèng mon kabâlâ rèng kampong, kabâlâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ. Polana mowa kaulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo cambur ta' patè cè'. Ara mon ta' asorak, kèng ghâtel dâ' iyâ. Pas teppa' ka rèng apa dinna' rè? Sèttong bâkto, tarè kaulâ carèta. Bâdâ orèng matoro' mobil ka compo', matoro' mobil Pajero, Ka'. Kaulâ dhibi' ta' andi', jhâ' Pajero nè 700 juta. Bâ, 700 juta nè mon ghâbây cendhul ngambâng dinna' rè. Banjir, 700 juta. Kaulâ ta' mellè, ta' mampu. Sè mellè Pajero nè ta' mampu. Dhâddhi kaulâ ta' mellè. Ding orèng pas èpatoro' è compo', Ka', Pajero nè. Ghibâ kaonjhângan bi' kaulâ. Apo? Polana kaulâ mobilan Pajero. Dâpa' ka pangajiân ghâjâ' bân gawat banser. Dâggu' lempor. Pret, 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 pret. Kaulâ toron dâri mobil, pas ètapel kuda, èkampaè. Ta' ollè bârnyeddhing, ta' ollè bârsalaman, ta' ollè bârsalaman. Apo? Ya Allah, ca'na kaulâ mon nompa' Pajero makè Kholil gawat kèya. Molja. Makè Kholil Yasin tamaso' molja. Bi barokati Pajero. Ollè barokana Pajero. Mangkana bâdâ konten. Allahumma Pajero, ya Allah. Apa ternyata mon teppa'na Pajero molja. Ghulâ nèka jhâ' bâkto nèka nè sè èkawal, tèghâ padâ bân ngawal Prabowo, ro. Sakalèyan ghulâ lambâ', ghulâ pangajiân dâri compo' nèka 14 kilo. 14 kilo, jhâlân rosak. Ghulâ bâkto nèka mobil andi' Katana. Ngobângè dhimèn 30 juta. Katana, mobil kona. Rajâ ghuli Katana nèka, mon èghibâ ka to-bâto kassa' abâ' beli'bâ', jhâ' rèngan mobil towa. Nah? Dâ' iyâ mon ka attas ka bâbâ. Arè dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ ta' ngèbâ mobil, karna mon ngèbâ mobil tako' ta' notodhi polana samalem AC 2. Dhâddhi ghulâ asapèdaan. Ngèbâ sapèda Jupiter. Ghulâ ghi' enga'. Sampè' mangkèn sapèdana ghi' bâdâ. Termasuk saksi bisu sapèdana. Jupiter warna biru, biru ompos. Dhâddhi ghulâ surban bâ' è dâlem, ghulâ ajakidhân pas èsalèrèt, jhâng malem polana cellep, polana sapèdaan, ajakidhân salèrèt surban dâlem. Asapèdaan ghulâ ka pangajiân, dâpa' ka pangajiân sè partama, tuan rumana bâdâ è adâ' ghulâ, ghulâ ghuwi sapa bi' tuan rumana? Korang dhiddhi' kennèng tabrak maghi tuan rumana. Jhâ' ta' èkarèna ghulâ. Polana bi' tuan rumana bhârâng la ta' ètemmo, ghulâ entar ka tokang parkir. Ghulâ mèkkèr, mon sapèda ghulâ èparkir ka dâlem, sè ngallèya marèna kan kalowar ka adâ' ghulâ. Sè makalowar sapèda tako' malarat bi' sapèda laèn. Dhâddhi ghulâ amit ka tokang parkir, "Ka', ta' langkong ghi' sapèda ghulâ jhâ' pamaso', polana marèna dhâggi' tako' malarat sè kalowara, nyo'on sabâ' è lowar bhâi." Pas nyambit tokang parkir, "Pakadâlem, Cong, pakadâlem, Cong. Maso', maso' kabbhi, maso'." Iyâ, maso' jhâ' lèro pakadâlem, jhâ' ghulâ la marè amit dhâr-bhendhâr ta' ètarèma. Tonton pakadâlem sapèda bi' ghulâ. Ngara ghulâ kapan acaramah, ghu ta' pas èpèkkèr bi' tokang parkir, masih ghellâ' sè amit rowa ko ngara. Yella ghulâ kapan toron bâri' pidato, ghu ta' sapèda motor bân kat-berkat ètemmo bâdâ è lowar, ngallè dhibi' è dâlem la. Bi' ghulâ koca', "Herra cacang ghulâ, ta' man-toman." Makè ta' tao ka sè acaramah jhelling rapa mon la ghântheng nga' rèkan lalaèn saèkotan. Dhâddhi mangkèn nèka okoranna dhunnya. Tèngghi, Ka'. Dâpa' napa ta' dâpa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi? Sèttong, è akhir zaman orèng nèka mèkkèr kaodi'ân, lebburan odi' ka matè nèka tako'. Sè nomer duwâ', sè lebbi èpèkkèr nèka dhunnya pèssè bânnya', ta' patè èpèkkèr jhâ' è akhèrat bhâkal èbitong. Mangkèn nèka. Adhu, mon soghi mangkèn nèka para rabu. Mè' bhendher ca'na pantun rowa. Mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat ta' èling-jhelling karo mon soghi kabbhi ngako, èko. Iyâ, grupna kakè jâ, yu. Sampo dâ' iyâ. Mangghi, èko. Alhamdulillah. Jhâ' tèngghu bhâi, èko. Emma ta' tèngghu jhâ' engko' terro tao, Bu. Iyâ, jhâ' kol bârâmpa, jhâ' kol bârâmpa, ro, jhâ' tèngghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nomer sèttong, akhir zaman nèka yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. È dhunnya nèka manossa lebur ka dhunnya, loppa jhâ' bâdâ akhèrat. Dâpa' napa ta' dâpa'? Nomer duwâ', yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur ka pèssè, loppa jhâ' bhâkal èbitong. Akhèrra mangkèn nèka sè pentèng ollè, makè ta' halal sè pentèng èkollè, makè haram sè pentèng èkollè. Makè la bhârâng subhat sè pentèng ollè bânnya', sè pentèng èkollè kabbhi. Akhèrra manossa nèka mangkèn para rabu, la ta' mèkkèr jhubâ' beccè', tor kadhâng bi' marghâna sabâ salokè', satarètan atokar tèghâ ta' nyapa ghân 3 taon. Bâdâ. Lebur è kanto mèndhâ bânnya' kabbhi, Ka'. Katanya sè dâ' iyâ bânnya', katanya berarti pangolaghân panaongan, dâ. Pasongsongan. Èngghi, napa? Panaongan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer tello', yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur. È akhèr zaman nèka orèng bhâkal lebur roma rajâ, roma perna, loppa dâ' ka kobhurân. Ka roma lebur, ka roma senneng, jhung-ejjhungan ghâbây roma, jhung na'-perna'an, jhung jâ'-rajâ'ân, tapè ka kobhurân èkaloppaè. Padahal roma sè è dhunnya coma èkennengngè nèka saabiddhâ 40 taon, palèng eppol 60 taon, makè atamba'a palèng ka 70 taon. Samentara roma kobhurân nèka aèbuwân taon sampè' kèyamat. Tapè manossa nèka lebbi makaadâ' roma sè sakejjhâ' ètèmbhâng roma sè èkennengngè aèbuwân taon. Mangkèn nèka ampon dâpa' roma jhung-ejjhungan jhung jâ'-rajâ'ân, kèng kobhurân kaulâ bân ajunan ta' siap. Bhender? È zaman kona orèng nè mon ka roma biyasa, Ka'. Zaman lambâ'. Zaman lambâ' nèka roma nèka biyasa. Orèng palèng eppol lambâ' nèka mon kèng soghi palèng sapè èpabânnya' biyasa. Mangkèn nèka para rabu, èman ka'dimman tèngghu ta' roma kabbhi. Bhunten, roma rajâ ta' kalèro, èyatorè ta' napa. Mala neng hadis laèn, èdhâbuwâghi bi' Nabbhi Muhammad, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kèyamat nèka ta' kèra terjadi sampè' manossa jhung-ejjhungan jhung jâ'-rajâ'ân aghâbây masjid. Dâpa' napa ta' dâpa'? Tandhâ kèyamat la para'. Masjid jhung-ejjhungan jhung jâ'-rajâ'ân. Sè abhâjâng tadâ'. Ta' kalèro masjid rajâ èyatorè. Bherri'in AC ma'lè cellep. Sè abhâjâng ma'lè khusu'. Bherri'in kulkas, mon arjhâng ma'lè nyaman ngènom. Tapè kemewahan fasilitas mangkèn sè bâdâ masjid man ka'dimman, masjid nèka mangkèn para rabu. Coma masjiddhâ sè rajâ sè abhâjâng tadâ'. Bi-lebbi masjid sè bâdâ è pèngghir jhâlân, mon rammè orèng ambu bânnè abhâjâng, ngamponga kemmè. Haram ongghu. Arapa? Polana mangkèn makèpo makemmè nangghing majâr 2.000, masjid gratis. Bhender? Mangkana NU, NU nèka ta' èman ka'dimman ta' langsung adzan, Ka'. Sabellum adzan ghi' bâdâ tarhim ghâllu. Anapa? Ma'lè bisa yap-siyap, ma'lè nyapo' ka masjid. Mangkana NU nèka lo' langsung adzan. Mon langsung adzan, empèyan sè alandhu' ta' nottoti entar ka masjid. Mon pas tempon alandhu', jebluk, jebluk, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' molèya, tè. Tangghung, Cong, ta' kèra nyapo' makè iyâ. Alandhu' langsung. Jhâ' rèngan makè molèya ta' kèra nyapo' polana la adzan. Akhèrra bi' ulama NU sabellum adzan èberri'in tarhim. Ya imamal mujahidin. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Wah, menyangkut sobbhu bisa lontar deh. Di luar NU ta' endâ' ka tarhim nèka. Haram, bid'ah. Ta' ollè sabellum adzan bâdâ bacaan laèn. Ya, pola ta' endâ' ka tarhim, ghântè'èn pangomoman, ta' apa-apa. Para adâna. Para adâna. Ayo sè sabâ molè. Lah, dâ' iyâ padâ. Akhèrra NU para rabu, nèka tèmbhâng nyar-nyarraghi nga' nèka ta' ngo' èberri'in tarhim, ta' ènggi, Ka'? Empèyan mon onèng è Sorbhâjâ, è Sorbhâjâ nèka sebelum adzan, setengah jam sebelum, masjid sudah ada peringatan. Setengah jam sebelumnya nèka la bâdâ nyè-monyè è masjid. Napa maksodda? Orèng sè alako ma'lè molè, ma'lè asalènan, ma'lè bisa ka masjid. Karena kesibukan padat. Akhèrra Sorbhâjâ nè sampèyan. Duhur, asar, sobbhu, isya, maghrib. Sebelum adzan, sè partama, ngajhi. Marè ngajhi, syi'ir tanpa waton. Marè syi'ir tanpa waton, Syekh Musari Rasyid. Marè Syekh Musari Rasyid, pas sholawat nèdâ' tarhim nèka. Coba ajunan wong Sorbhâjâ. Ghu ta' kapan la pokol 11.30, langsung, "Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba." Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba. Dzalikal yaumul haqq. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andzarnakum adzaban qariba. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Tèngghu mon kasor bhâjâng ta' nèk. Marè ngajhi. Wah, syair tanpa weton, syair Gus Dur. Kakè kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke barang liyane. Kapir dhewe ta' dikadheki yen isi kotor. Ati akali yen isi kotor, ati akali, ya Rasul. Salamun, ya Rafi asy-sya'ni. Atfatan ya ji. Ya u. Ya uhai. Marè sanèka ghi' tambâi polè. Ghibu dzul lataifi la yaghibu. Nèka Syekh Musyari Rasyid. Baru terakhir, ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaihi. Anapa ma' èpabânnya' sanèka, ma' lè manossa nèka bisa yap-siyap entar ka mas? Alhamdulillah, è panaongan. Adâ'. Mon maghrib lumayan lah, 15. Isya, karè 10. Sobbhu, kasorang. Tèmès nari kadhibi'. Allah, salala towa adzan tèmès nari, makè la adâ' orèng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Marè adzan pagghun ta' dâteng adhikkèran. Muslimin muslimat, torè berjamaah sholat. Lè-tolèyan pora la kemma kana adâ' dâteng. Polana masyarakat pagghun ta' dâteng, akhèrra emba qomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Adzan dhibi', dhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi' sè ama'mum jâng-bâjânganna. Marè bâjâng sobbhu, emba. Ghu ta' pas ngala' Qur'an, ngajhi ghi' na. Walladzina idza fa'alu. Iyâ, jhâ' laguna rèng kona. Laguna rèng kona. Kan ta' padâ bi' laguna sè mangkèn. Marè ngajhi Qur'an, emba, ghu ta' tengngedhâ bun tèmorra masjid. Pas ngèdhing kol 9. Molaè dhâri sobbhu ngèdhing, ngèdhing kol 9, emba ngèdhing ghu ta' jâgâ entar ka bun bârâ'na masjid ngodi'i mik, adzan polè, emba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rèng Sombher Manis sè ngarè' èdina'aghi, sè noko notop entar ka masjid kabbhi. Polana emba adzan. Sapa adzan, jè? Kol 9 adzan ka mik, ghilâ kakè bhâi. Emba kalowar dhâri masjid, "Bâdâ apa, Cong?" Kakè jè ta' bârâs, tèngghu bi' orèng dâgâ èntarè kabbhi kakè jè. Orèng ngarè' dâgâ entar kabbhi ka masjid, orèng noko notop dâgâ èntarè ka masjid. Kakè jè mon ghilâ jhâ' ka mik, la tèngghu rajâ la kol 9 pas adzan ka mik. Emba pas nyambit, "Ora la. Sè ghilâ jè engko' apa kakè, Cong?" "Yâ kakè sè la kol 9 adzan." "Ghâllu, na. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, Cong. Ko' adzan isya kakè lo' dâ' enna'. Sobbhu ghellâ' ko' adzan bi'-dhibi'ân. La mon iyâ dhâddhi kol 9 mè' entar kabbhi kakè, Cong." Sè ghilâ engko' apa kakè? Ah, nèka. Nèka bocoran, nèka bocoran. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' masjid nèka adâ' sè berjamaah seppè, coba ngoddi adzan kol 10, Ka'. Insyaallah maghi di Bhângkalan rombongan, Ka', kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Pora la. Sajjhâm la. Kakè korang. Engko' ella la. La lesso. Hah? Korang. Engko' ella. Arapa, yu? Apa ko? Berkat ètambâ'âna. Allah. Èro palanjhângan sè acara berkat ètambâ'âna èko. Jadi kèng ko' nyangghu bu'-tabu'un bi' kakè, ya. Ha, ajâ sapa nyebbhit? Berkat ètambâ'âna èko. Bâ' ka mobil lè' mon tambâ'âna. Di akhir zaman, manossa nèka leburan dhunnya, loppa akhè. Nomer dua, para rabu, lebur ka pèssè, loppa jhâ' bhâkal èbitong. Nomer tello', leburan ka roma, loppa ka kobhurân. Ta' atahajjud, padahal tahajjud nèka matèra' kobhurân. Ta' ngajhi Qur'an, padahal Qur'an nèka matèra' kobhurân. Ta' asadâka, padahal sadâka nèka matèra' kobhurân. Sè maperna ka kobhurân ta' èkalako, tapè roma sè ècèt ta' lem marè. Roma sè èpaperna ta' lem marè, ghi' korang ghântheng èbhungkar èpaghânthengan polè. Sementara sè matèra' kobhurân ta' toman èkalako, tahajjud ta' toman tahajjud, sadâka èman, kèng mon onto' roma makè abi' bârâmpa polo juta ta' èna-karèna, èpollaghi kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Teppa' ka rèng dinna' la. Nomer empa', Ngecit. Iyâ nyamana pidato, yu. Bâh, mon ta' èbâdâi iyâ ngèddhâm biyân. Mon kaulâ pidato. Bapak Ibu hadirin, torè kaulâ bân sampèyan patako' ka Allah. Karna kaulâ bân sampèyan bhâkal matèya. Ibu dhi nyambit, baung. Nomer empa', yuhibbunal makhluq wa yansaunal khaliq. Lebur ka èssèna dhunnya, lebur ka bhâi-ghâbâyya Allah, tapè ta' lebur dâ' Ghustè. Leburan ka sapè bân sè aghâbây sapè. Leburan ka ajâm bân ka Allah. Adhu, mon sè lebur ka ajâm, jhâ' kol 7 ajâm la mandi du kalè. Orèngnga ghi' ta' araop lekka. Bâdâ napa tadâ'? Sè lebur ka mano', ya Allah, jhâ' sampè' tèdungnga pagghun. Ta' ponapa, kèng ta' langkong, Ka'. Mon urusan bhâjâng, sabâ' ghâllu. Jhâ' terro kadhâng makè masjid. Hayya 'alas shalah. Sapa sè ngolokè masjid jiyâ mè' pas mano' ong pagghun sè èsèyolè? Sabâ' ghâllu mano' jiyâ. Orèng sè sibuk kareppa dhibi' tempona adzan, èkawaris matè kafir para rabu. Yukhsha 'ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima. Orèng nèka mon adhâ-kandhâ ketika adzan èkawaris matè. Dhâddhi mon tempona adzan, sabâ' TV-na patè'è, HP-na jhâ' kamaèn, mano' ong sabâ' ghâllu. Jhâ' la lècèr mano' bhâi. Pas ta' ambu sakalè, sèyang lècèr mano', malem lècèr mano'. Hah? Ètegghu' malolo mano'. Nomer lèma', terakhir. Oh, ya wis. Nomer lèma', bânnè terakhir. Sala polè la. Ngoca' terakhir sala, ngoca' bânnè terakhir sala. Wis, mènta bârâmpa, mènta bârâmpa? 10, ghi pon. Sè nomer 10. La apidato dhibi' la. Kaulâ ta' noro'na kakè jârèya. Sè terakhir, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Lebura maksiat, apolong lakè' binè' bânnè mahromma. Bâdâ napa tadâ'? Allah, nasè' ghuring bâdhi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar. Bâdâ napa tadâ'? Kor la madâpa' apa cangkem sampèyan? Sè pentèng ngabâlâ bahwa mabudhu' pèssè nèka hokomma haram. Sampèyan sè aotang berarti nolongè orèng alako haram. Maka antara sè mabudhu' bân sè èbudhu'i hokomma padâ haram. Sè pentèng marè ngabâlâ, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' apa-apa. Jhâng kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pola sampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la yâ ka'iyâ. Nyarè sè mekkar, nyarè sè kertep rowa, yu. Mon mekkar jâ kan jân abit jân rajâ, nyamana mekkar. Coba nyarè sè kertep, jân abit jân kènè', jân abit jân kènè', dâ' iyâ rowa. Cocok, yâ, ko'. Sè koca' cocok jiyâ sè bânnya' kreditna. Mangkana, karena zaman akan seperti itu, bi' Sayyidina Ali, sènga', pottrana sampèyan jhâ' karo pangajhi, tapè didik, jhâ' karo pasakola, dâpa' ka roma pottrana jhâ'. Mon ta' abhâjâng, "Nè', jâgâ, Na', sobbhu, Na', naraka jiyâ panas." Dâ' iyâ, Bu. Ajhâlân ana' binè' sampèyan kalowar, dâ' emma' nè' mè' adâ'-beddhâ', entara ka pasar. Bân sapa? Kadhibi'. La, Na', mon kadhibi' jhâ' mangkat, Na'. Arapa? Èkalakal kakè, jhâ' arjhânjhân bân lancèng lowar, jhâ', yu. Jhâ' endâ' kalakal bi' ana' sampèyan, yâ. Ko' ka pasar, Bu. Abhâreng bân alè'na, jhâ' lèterraghi bi' tarètanna marèna. Lèterraghi bi' tarètanna sè lakè', jhâ' pa ka pasar bi' dhibi'ân. Hati-hati. Mangkèn nèka bânnya' rèng-ghârângan soko duwâ'. Mangkana tang lè'-alè' nè'-binè', jhâ' parcajâ ka rèng lakè', jhâ' endâ' mon èjhâk car-pacaran, jhâ' endâ'. Mon bâdâ rèng lakè' nelpon sampèyan, kabâlâ. Ta' osa pon-telponan, Ka'. Ta' osa ngajhâk mon-temmon. Mon sampèyan niyatta bhâghus, entarè ka compo', eppa' bân embu' ghi' bâdâ. Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tetapi laki-laki yang siap membawa mahar. Car-pacaran, cè' cermet kok. Cè' lagi dengngol dilekka. "Papi, papi." "Iya, mami." "A, a, a, a." "Iya, e, e." Mencret. Cermet. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè'. Mangkana nè'-binè', mon bi' rèng lakè' ètelpon, mon èkoca' dâ' iyâ, jhâ' parcajâ. Mon ta' kèng mènta ka rèng towana, jhâ' lajânè. Jhâ' lajânè. Makè sè lakè' ustad, enjâ' sè lakè' bhâghus, makè ustad andi' napso kèya. Padâ budhu kèya. Cella' jhâ' parcajâ rèng lakè' rè, arè, rèng lakè' jiyâ mellèng kabbhi. Rèng lakè' jiyâ nakal kabbhi. Kecuali engko'. Ayo bân ko', ayo. Cermet ko'. Jhâ' parcajâ. Pokok mon ta' kèng mènta, jhâ' ella. Jangan mau dibohongi. Jhâ' rèng binè' dinna' karo bherri' pantun la kaleppek-kaleppek. Karo bherri' acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Karo dâ' iyâ, lè, kaleppek-kaleppek. Pokok mon ta' kèng mènta ka rèng towana sampèyan, jhâ' lajânè. Dhâddhi, bâgiyân sè awo'-cowo'an, molaè dâri kanto WA, "Mas, lu, gue, en." Yâ, jhâ' parcajâ, cermet ko'. Na'-kana' mangkèn teppanè HP rè mangkèn kènè'-kènè'an, no. Sènga' jâgâ para rèng seppo, jâgâ, ma'lè padâ salamet. "Addibu auladakum," didik pottrana. Jhâ' karo ajhâri, toro' bunte', jâgâ, sènga' kontrol. "Fa innahum makhluquna fi zamanin ghairi zamanikum." Karna ana'na sampèyan nèka odi' sèttong zaman, sè zaman nèka ta' padâ bân zamanna sampèyan lambâ'. Dhâr padâ salamet. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Du'a. Ghulâ kabbhi. Borongan ghulâ. Pola ghulâ soro motoron tèro bhâreng marèn. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب عماد الدين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة ومن أهل الجنة، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.